Croeso to, Rhys yma, a tro hyn ni'n mynd i fod yn defnyddio can Bydd Wych gan Rhys Gwynfor, joio'r gan na, i wneud dŵdl bach. Mae'n mynd i fod dŵdl digon cyflym, digon hwylus gyweithio. Ni'n mynd i gael bawd, a wedyn yr geiriau bydd wych bydd dda ar ei bwysa. So ni'n mynd i ddechrau gyda y llaw ei hunan. Mae'r llaw yn mynd i gymryd ochr yma y dudalen, a wedyn bydd y geiriau mynd yr ochr hyn. So'r bawd ei hunan gyntaf. So ni'n mynd i fod yn dod lan. Fel na. Mae'r llaw wedyn yn mynd am nôl. Felly ni'n mynd i ddod rownd. Fel na. Nesaf ni'n mynd i fynd am y bysedd. Felly ni'n mynd i fynd... Mae bys cyntaf mas ychydig mwy na'r gweddill. A wedyn mae 4 arall yn mynd i ddod lawr. 1, 2, 3. Ni'n mynd i orffen y bysedd bant, felly mae'r un cyntaf yma yn mynd i ddod mewn, yr un nesaf, mewn ac yn y blaen. A wedyn mae'r un top jyst yn mynd i fod ychydig bach fwy fel yna. A wedyn ni orffen gwaelod y llaw lawr, ni'n mynd i jyst fynd o gwmpas ffordd na. Felly, ni'n mynd i gael rhyw fath o lewis, fi'n credu, fel bod gyda ni y llaw yma'n dod o rywle. Dyna ni. Mae croeso chi roi gewyn fach os chi'n meddwl bod chi'n gallu gweld gewyn. Mae fe'n hollol lan i chi, sy'n eisiau bod yn rhy. Mae gwyneb fan hyn wedi cael ei cuddio os byl bysedd yn plygu mewn. Os chi eisiau rhoi gewyn bach ar y top yna, falle bydd rhywbeth fel yn gweithio, ond i fod yn onest, mae fe'n edrych yn iawn fel mae fe i fi. Reit, so nesa, ni'n mynd i fynd lan ffordd hyn, a ni'n mynd i ddod lawr ffordd hyn. Gewn ni wedyn ddod draw yr ochr yma, a wedyn cysylltu lan gyda beth sydd gyda ni ar y gwaelod fyna. A wedyn newn ni'r un peth draw fan hyn, ond tro hyn, newn ni fynd lan at y bawd, a rhywbeth o groesi tu ôl e fel yna. Ok, so mae'n edrych bod y bawd yn stico lan ychydig bach. Os oes unrhyw ddarnau bach sydd ddim cweit yn gweithio ydych chi, ddim cweit mor daclus ei gilydd ac yn y blaen, jyst i dacluso ychydig bach wrth fynd ymlaen fel ni wedi bod yn neud o'r blaen. Ok, so bydd wych bydd dda. So ni'n mynd i roed y byd mewn yn y rhan bach yma. Ni'n mynd i fynd 1, 2, a wedyn ni'n mynd i adael y gweddill, os ni'n mynd i roi bydd wych, a wedyn mae bydd dda yn mynd i ffitio mewn fan hyn, bydd y dda yn cyrraedd draw yr ochr yma wedyn. So ni'n torri hwnna unwaith eto, bydd y dda yn gorfod mynd reit o draws darn cil ar y gwaelod, a bydd y ddim yn gweithio mor dda. Felly, bydd gynta. So mae eisiau 4 bocs yna ni. So, 2 llinell. 1, 2, 3, 4. Felly bydd gyntaf, ni'n mynd i fynd am by fawr. So ni'n mynd i gymryd triongl bach i ffwrdd o fyna gyntaf. Ni'n mynd i roi llinell bach ar y top, llinell bach yn hirach ar y gwaelod. Ni'n mynd i gymryd hanner cylch. A wedyn hanner cylch ychydig bach yn fwy ar y gwaelod, a wedyn i lliwio nhw mewn. Ni'n mynd fel lawr. Dim rhibell, a ni'n mynd i fynd lawr fyna, a wedyn ni'n mynd i ddod ar draws i wneud y goes. Ar gyfer y ydd. Ni'n mynd i fynd y 2 triongl, so ni'n mynd i liwio'r triongl yna mewn. Jyst sethu hwnna chydig bach. Ni'n mynd i wneud yr un peth yn fyna. Wedyn mae eisiau 2 sgwar, neu trial. Osgoi mynd rhibell draw i'r dde, mae rhaid ni stopio a bwys ble mae gwaelod yn triongl ni, y cornel y triongl na fyna. So mae gyda ni bydd. Ni'n mynd i wych nesaf. So unwaith eto, ni'n mynd i fynd am 4 bocs. Sym rai bod nhw'r un maint. Gallwch chi wneud rhai yn fwy neu'n llai neu gilydd. Yr W, 2 linell yn pwyntio fyny, triongl yn pwyntio lan o'r gwaelod yn y canol.
Nesa, ni'n mynd i fynd am yr Y, sy'n debyg i beth ni gynnau. Yn dod lawr o'r canol. A wedyn ar draws. Ni'n gorfod stopio o dan fyna. Fydden ni ddim yn mynd yn rhy bell draw. Just a glysu hwnna lan chydig. So ni'n mynd i wneud yn cynni. So cymryd bocs bach i ffwrdd o'r fe. A wedyn yr hy ei hunan. Ni'n mynd i wneud rhywbeth bach sy'n cymryd bocs o'r top, bocs o'r gwaelod, ond yn wneud yn siŵr bod nhw ddim yn cyffwrdd yn y canol. Neu byddwch chi wedi colli eich llythyren chi. Okay, so bydd wych, a wedyn bydd dda dyn ni wedyn. So ni'n mynd i fynd â bydd dda fel hyn fel wedys i, yn hytrach na bydd ar y top a dda o dano. Felly, ni'n mynd i fynd trwy hyn, a ni'n mynd i by bach yn wahanol, byddwn ni'n defnyddio by fach, felly mae lle gyda ni'n gwneud by a y fewn yr un bocs fyna. Ydd, ni'n mynd i fynd a wneud dy. I ddangos bod, beth sy'n mynd i ddigwydd fan hyn amlwg yw bydd, a wedyn mae dda gyda ni, so mae 4 dy yn mynd i fod yn ar ôl yn gilydd. So i ddangos bod dechrau'r dy yma, y ddy yma yn fawr wahanol, ni'n mynd i gadw hwnna'n dy fawr. Felly ni'n mynd i fynd lawr fan hyn rhywle. Mae hwnna wedyn yn gadael lle i ni i wneud dy a ar ôl ni wneud y bydd yma. So ni'n mynd i by gynta, a wedyn gewn ni weld, neu gewch chi weld beth fi'n meddwl. So ni'n mynd i wneud siap o, dod lawr fyna i gael gwared o focs bach, i adael y y. Llinell yn dod lawr yn y bocs sy'n newydd gael ei greu, i wneud yr y. Wedyn ydd, ni'n mynd i fynd draw, lan i'r cornel top, a'r un peth to i'r un nesaf, draw, lawr i'r cornel. A wedyn, ni'n mynd i petrial, gan osgoi pyd yn mynd yn rhy bell draw i'r dde, yr un peth fan hyn, lan yn ni, just a glyso chydig bach. Da iawn, reit e, nesa, dda, felly llinell yn dod lawr, hanner cylch. A wedyn, mae hwnna'n golygu ar y funud, lle os ydych chi'n becso fan eich gormod fel o, jyst cymrwch chydig bach i ffwrdd o'r gornel yna. Digwydd bod gyda fi, mae hwn wedi dod lawr yn naturiol dy fi to beth. Os bydde fe ddim fel gyda chi, falle bydde eisiau chi gymryd chydig bach gornel off y top hefyd, ond fi'n hapus bod hwnna'n chwil ydd, fi hefyd yn hapus bod e ddim yn edrych yr un peth ar ein sydd i'r bwysau. So nawr fi'n mynd nôl i wneud dy fach i. So dyna sgwar bach mewn fyna. Dyna bydd dda. So i orffen off. Mae eisiau'r an am mewn yn amlwg. A mae eisiau bod yn falus bod e ddim yn eich gormod fel yr prif lythyren. Felly newch chi siŵr bod nhw'n cyfateb yn iawn. A bod nhw ddim yn driongl o gwbl neu hanner cylch neu chi mynd i golli siap eich ach i to. Right, so fi weddol hapus hwnna. Bydd wych, bydd dda. Unwaith eto, sy'n byd yn mynd i fi mewn fan hyn, mae jyst na i wneud y llaw yma i edrych o bod e'n dod lan y bawd yn stico fan ni. Felly ni liwi hwn bod bynnag yn ei moyn. Fi'n credu be na i hefyd yw, chi'n gweld bod fi wedi dechrau tacluso fan hyn, fi'n credu na i fynd o gwmpas amlinelliad y law, jyst i wneud siŵr bod e'n sefyll mas i ddod yn fwy, a'r un peth gyda y llewis. A wedyn, pwy oer, sa'n siŵr pa liwiau neu ddefnyddio ar gyfer un yma. Fi'n hoff iawn yn gan, fi'n credu unwaith eto mynd am rhywbeth lliwgar gyda, neu llai lliw gwahanol i bob gair, neu efallai lliwiau gwahanol i bob llythyren. Gawn ni weld sut mae'n mynd. A dyma ni, bydd wych, bydd dda, geiriau Rhys Gwynfor. Fi'n credu bod wedi gweithio yn well trwy hyn gyda'r geiriau mewn lliw arbennig yr un, fel bod e'n fwy amlwg yn enwedig ar y gwaelod wedyn ble mae dyn ni yr yddys yma i wneud ei edrych yn fwy darllenadwy felly. Ond fel wedys i, hollol lan i chi fel i chi'n enw. Cofiwch rannu nhw, cofiwch chwarae y gan, bydd wych, wrth fod yn lliwio a wrth fod yn dŵdlo. A gwrandwch ar ddigon o gerddoriaeth arall Rhys Gwynfor a cerddoriaeth Gymraeg yn gyffredinol wrth i chi fod wrthi'n dylunio. So pob lwc, rhannwch beth chi wedi wneud a joiwch.